Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 3, 27 hari bulan 1 begulai enggau aku Monica Gary. Raban bansa di menua tu kelebih agi di Sibu dipinta sama nitihka Standard Operation Procedure SOP atur mindah betagang PKP enggau PKP ti belebas dikena nagang pengekai COVID-19 ke majak ngelekai ngagai kandang menua pesisir. Sapit Kepala Menteri ke mega Chairman Komiti Penyanga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka tu berindik ari agi bisi mensia mayuh ke ditemu bejalai sereta pansut ari kandang dua rumah maya PKP di Sibu. Kita tutup kawasan itu dan polis menjaga menentukan orang tidak keluar. Tetapi saya diberitahu ada juga rakyat yang patut jangan keluar, cuba keluar. Jadi inilah satu tindakan yang tidak bertanggungjawab. Please don't ever think that you will never be affected. Tak ada orang kebal. Perkara tu dibantai maya aum JPBN dikena ngatur pejalai pengawak raban penerit adat ti dekat dingkah bakanan nur bungkur PKP ngambil nerit kagi SOP. Kok ya perintah mega udah nyedia ke bekal pemakai ngagai genturung pendiau ngau rumah panjai ti kena bungkur PKP lalu nadai kebuah sidak ke ba nurnya dekat pansut meli bekal pemakai. Ia maksud ke perkara tu maya aum ninting ari COVID-19 Sarawak ba bangunan lama Dewan Undangan Negeri Kuching. Kelimpah harinya dikena nagang pengekai iki penyakit tu ba rumah panjai perintah menua udah berengkah berjalai ke kus khas keterubah ngagai ketuai raban bansa dikena madah ke tanggung pengawak ti patut dikerja tiap ikut sidak maya pengekai iki penyakit tu. Kok ia ke dia tu gempung semua orang endak ngira bangsa ngau jalai pengarap di Sarawak sigi diguna ngambil sama ngingat ke pangan diri endak terlungak-lungak lalu kai seminak berpanggai ngagai raban penerit adat aja. Kerjasama rakyat cukup penting sekali. We have done this before and I'm sure we are able to do it this time round. Tough, difficult, but with the spirit of Sarawak boleh lagi hidup bagi ngelaban, we will be able to overcome it. But we need everyone to cooperate. Tiga kes pemati baru ketika dirampit iki penyakit COVID-19 dirikut ke di Sarawak kemari. Ngujuan ke kes pemati nambah ngagai 33 kes. Chairman Komiti Penyanga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madahka kes pemati itu ingat tiga ikut lelaki peranak menua Sarawak berumur 59 tahun, 76 tahun ngau 91 tahun. Dato' Ahmad Douglas kemegak sapit Kepala Menteri Madahka tiga kes tu sama datai ari Pelilih Sibu. Ba aum berita ninting ari di Kuching, ia megak madahka penyampau kes positif nambah ngagai 3,704 kes ke alai 205 kes baru diripot ke sari kemari. Temungkur Sibu 51, Kenawit 41, Miri 32, Dalat 22, Bintulu 19, Kuching 10, Kapit Ngau Lawas 5, Julau Ngau Sarikai 4, Simunjan 3, Pakan Betung Ngau Meradong 2. Lalu sama belak sitik kes dirikut ke di Semerahan, Seratuk Ngau Marudi. Kelimpah harinya 8 kluster kagi aktif ke alai kluster Pasai Sibu ngerikut kes ninting ari pemaduk mayu ianya 108 kes kemari ngujung ke kes positif nambah ngagai 1582 kes. Ladang kelapa sawit di Pelilih Beluru udah dipinta berjalai ke atur mindah betagang nyentuk ke ngagai 8 hari bulan 2 tu ila. Menteri Perengka Pengangkut ke megak Chairman Komiti Penyanga Penusah Ngenyit bagi Menua Miri, Datuk Lee Kim Shin madah ke atur tu diterit ke berengkah hari 1 tu tadi berindik hari 2 kes positif berampit di menua tu. Nya alai Datuk Lee Kim Shin minta mensia mayuh di menuanya ngambil berambil ulih ngau palan sehenti swab test COVID-19 ti udah disedia di stadium tertutup Miri ngambil ke berperesa. Kelimpah harinya operasi munuh iki penyakit megak diatur bak sekedak kanandur bak pelilih Telang Usan. Ketua Balai Bomba ngau nyelamat Marudi Maureen Sim Ahlian madah ke operasi munuh iki penyakitnya diatur bak sekedak upis dalam kedai engau sekedak palan berjual pemakai. Regimen 511 Askar Wataniah diatu mayuh agi bejalaika Ops Penawar dikena nagang pengekai Covid-19 kenyau bulan tiga taun siti tu tadi dibanding enggau Ops Murni kena bantu orang ke tasah ketegal bah. Pekara tu dibantaika Komander Regimen 511 Askar Wataniah Brigadier Jeneral Abang Muhammad Abang Marzuki dikena nyaut tanya bekaul enggau bala pemesai sereta raban sida ke mantu ba Ops Murni maya penusah bah nuntung Sarawak bedau lama ke udah. Brigadier Jeneral Abang Muhammad Abang Marzuki taja pia madahka raban iya agi sama bejalaika Ops Murni pengudah bah bedau lama tu ke udah, ke alai nganjung siku pemesai enggau 30 anggota sama masuk raban 11 Regimen Askar Melayu Diraja mantu sebuah ruang bilik ke dituntung penusah kena tanah tusur di Bau. InsyaAllah dalam terdekat ini Ops Jiwa Murni yang akan dibuat di Simunjan dan di Gedong, pasukan kita juga akan terlibat sebab kita di bawah naungan 3 Brigade memang sentiasa terlibat di dalam aktiviti-aktiviti yang melibatkan masyarakat setempat, khasnya di bawah kawasan tanggungjawab Regimen 511. Ku iya, Regimen 511 Askar Wataniah nya mega bisi masuk Ops Jiwa Murni ti deka diatur di Simunjan enggau Gedong ba maya ti deka datai tu. Brigadier Jeneral Abang Muhammad dikerandau pengarang berita udah ti datai ngagai kimpin meri darah ba Kem Ria Regimen 511 Askar Wataniah di Kuching. Covid-19 ke diatu majak ngelekai ngagai kandang menua pesisir ditambah agi enggau kluster Pasai udah ngujungka ati orang ke diau berumah panjai balat irau. Tu ngujungka sida berumah panjai sedar sereta ngiga chara dikena nagang pengekai Covid-19. Ari perati RTM di pelilih menua Lubok Antu tetemuka mayuh orang di rumah panjai udah ngena chara sementara nyekat penama orang bukai ngagai rumah panjai sida nyema nadai pekara ti berat deka digaga ba rumah panjai nya. Tu mega nyengkaum bala orang ke asal ari rumah panjai ti diau di zon mirah mega enda dikemendar pulai ke rumah panjai. Notis tagang mega terang madahka sapa ti ngelanggar nya deka diukum baka ti ditetapka sida Komiti Pemansang enggau Pengelikun Rumah Panjai nya. Gate ini dibuka pada 6 pagi dan ditutup pada 8 malam lah setiap hari. Buat masa ni penduduk rumah panjang untuk berkumpul sesama sendiri seperti biasa lah, tapi cuma tidak perlu, tidak digalakkan terlalu bersosial yang keterlaluan. Ari perati ba pasar Lubok Antu enggau Engkelili mega bala orang ba kandang endur nya endang nitihka Standard Operation Procedure, SOP, baka nyaga takah antara pangan diri sereta ngena sengkabung idung enggau mulut. Taja pia, bisi mega sekeda ke agi empelita enggau atur ke bansa nya. Kelimpah ari nya, kenyau fasa kedua Bantu Prihatin Nasional ti berengkah dibayar kena 21 hari bulan tu tadi, mayuh sida ke nerima bantu besekut sebelah bank lalu sekeda ari mensia mayuh minta raban ti megai tanggungpengawa ngambika matau ba palan nya. Sebagai peniaga saya pun agak risau juga sebab kami tiap hari ada tengok mereka berbaris sampai ke kawasan kedai ni. Di dalam kedai ni sampai panjang sampai limpas di sebelah-sebelah kedai tu dan kita rasa tak tenteram lah sebab kita pun rasa takut risau dengan keadaan mereka. Naka ke diatu, Lubok Antu ngerikodka 18 kes positif Covid-19. Penusah ke ngubah atur dunya jalai langit enggau pengidup mensia genap setaun coronavirus datai nuntung pengidup mensia. Bepun ari menua Wuhan, China, selampur dunya nemu pekara tu ke alai nyentukka diatu mensia agi beperang ngelaban igi penyakit tu ke alai diatu agi nyau majak ngelekai. Penyampau pemati ba selampur dunya manggai lebih 2 juta, siti angka ti tau ngasuh ati tebunsa sereta penyampau dirampit mega majak mar deka ditagang. Bulan 1 taun siti tu tadi semina berita ari China diterima bedau bisi ngerampit ba Malaysia taja pia mayuh penyakit tu udah ngelekai tu ngujungka mayuh pengawa di menua tu tebunsa. Memula COVID-19 ni wujud, norma masyarakat macam susah nak terima hakikat benda ni sebab dia orang terhad terikat dengan penyakit berjangkit ini. Mula-mula COVID tu ya, benda pertama yang takut is nak keluar rumah ya susah. Ukai semina nyekat pejalai, tang mayuh ngujungka nyawa bebadi. Enggau potensi ngurangka pemayuh rayat, perintah menua lengkas nutup penama begaris entara menua ngagai Sarawak berengkah 25 hari bulan 1 taun siti tu tadi. Taja pia, pengawa ti digaga perintah nya enda ulih nagang pengekai penyakit tu berindik ari rayat ke agi telunga ba senentang pekara tu. Tapi keadaan masa tu masyarakat yang si betul engkar sukan berpoya-poya akhirnya mendapat kesusahan diri pun. Bila kena compound, yang nyalah kerja. Kerajaan memang betul menjalankan tugas tu daripada COVID tu. Yang siapa menerimanya rakyat ya lah. Terlalu lah gambung rakyat tu. Sebab ada bantuan daripada kerajaannya jadi gambung lah apa yang diberi oleh kerajaan. Tapi lupa apa yang daripada oleh kerajaan. Nya kebuah semua rayat dibinta begempung ngambi sama nitihka SOP ti udah diletak ngambi pengekai igi penyakit tu ulih punas enggau lengkas. Sepital Besai Sarawak HUS ngiga diri sebilik enggau kaban belayan siku indu benama Ramlah Mat Zain beumur 38 taun ke diatu agi diperubat ba Wad Perubatan 3 Opis Pemadah Malaysia Negeri Sarawak ba sebengkah penerang berita madah nitihka berita ti diterima ari HUS, Ramlah udah dipasuk ba sepital kena 19 hari bulan 1 tu tadi taja pia nadai udah diabas sida sebilik enggau kaban belayan sepemanjai iya udah dipasuk ba sepital nya. Penerang kepenudi ti diambi raban sepital iya nya indai iya ke benama Jijah Sirat sereta diau ba Kampung Tabuan Hilir. Taja pia udah ke dipansik indai iya tu udah nadai agi diau ba endur nya. Palan kepenudi iya ke sakit tu diau iya nya ba lumur 118 Kampung Semeriang, Petra Jaya, Kuching, Sarawak. Berindik ari nya raban sepital minta sida sebilik enggau mensia mayuh ti nemu iya ke sakit tu ngambi betalipaun ngagai pemesai pengawa rama perubat Norolin Bujang ngena lumur 082 276 756 enggau naka pengelengkas. Berita nya tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu. Ingat kitai bedau menang, nya alai begempung kitai ngelaban pengekai pandemik COVID-19. Enggau tu aku Monica Gary madah kediri mupuk dulu.